Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar, channelnya yang disayangi lawan urang Banjar. Apa habar buhan pian hari ini? Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang banyak, yang berlimpah, dan selalu dikabulkan hajat seberataan buhan pian lah. Apapun nang pian kehendaki, insya Allah lakas tercapai atau takabul. Hari ini ulun handak membawai pian bajalanan, jalan-jalan sore atau jalan-jalan santai, JJS jar urang kita tuh. Ulun handak membawai pian ke ni jalan anu nih, apa jalan ni, jalan Raden, Raden lagi, Pangeran Hidayatullah. Nah, ini kita berjalan dari Pangeran Hidayatullah, habis itu kita ke Sultan Adam sedikit, habis itu kita ke Adhyaksa, hanyar kita ke Komplek AMD atau Jalan Perdagangan AMD. Nah, sampai kita ke Pertamina finishnya. Jadi, sore ini ulun handak membawa pian bejalanan dahulu. Apang ti aja habar Banjarmasin diserang banjir, sekalinya banjir durian. Iyalah buhannya. Nih nah, di sepanjang jalan nih. Nah, banyak banar nang bajual durian nih, parkir makan durian aja tuh. Di sini Padang nah, asli mantap banar. Sudahkah nang memakan durian ada nih yang bulan ini nih? Amun ulun balum lagi nah. Mencium baunya aja sepanjang jalan ke mana-mana di Banjar, awal batumpuk paman bejual durian aja. Saku murah-murah leh. Mudahan berejekian aja kita temakan buah durian. Ayu ha, sebelumnya dulu nih, apa ngarannya, untuk buhan pian seberataan nang balum mensubscribe Banjarmasin Channel, untuk segera mensubscribe Banjarmasin Channel, jangan ditunda-tunda lagi. Tampulu bagus, tampulu bagus ya kalo. Nah, berkat doa buhan pian seberataan, alhamdulillah. Nang balum mensubscribe bisa di-subscribe, nang sudah di-subscribe terima kasih banyak. Jangan lupa di-share, di-komen di kolom komen, lawan di apa tuh, nyalaakan loncengnya biar setiap video ada nang hanyar ampun ulun terbit atau keluar rilis, nah, pian bisa mendapatkan informasi nang paling bedahuluan. Nah, itu. Nah, kalau ke bawah nih kita lah banyak tujuannya. Kalau ke bawah sebelah kiri nih, nah, tuh mobil lampu di sebelah tuh. Itu handak ke kampung kuliner ada, taman bermain kekanakan di bawah sini ada. Han, handak ke mana pian ke situ? Mantap tuh pang. Ini kita ada di atas jembatan 17 Mei atau jembatan Banua Anyar yang biasa dikenal tuh. Nah, panjang jua jembatan ini buhannya lah. Dulu jembatan ini kayak ini nah, besi-besi gini. Nah, nahap kuat. Di bawahnya nih sungai mengalir nih, Sungai Martapura. Nah, ini ke kiri, kalaunya ke kanan tuh banyak tuh, ada macam-macam warung makan tuh. Mulai warung julak sampai Amang Amat ada di situ. Sedangkan di sebelah sini di bawah nih ada Museum Wasaka, Museum Perjuangan Kalimantan Selatan atas penjajahan Belanda dulu. Nah, itu ulun ada sudah beulahakan videonya. Amun buhan pian handak melihat tapi kada sampat ke wadah situ, ada kena ulun andak di kolom deskripsi lah linknya. Museum Wasaka. Nah, ada judulnya situ. Ayo kita lanjut lagi, masih di jalan Pangeran Hidayatullah. Ini bakas hujan labat buhannya lah, jadi ini agak berair sedikit. Sedikit ya. Ya lumayan lah berair-air jalanan. Tampulu kendaraan ulun balum bebasuh, jadi ulun hayo tarus supaya videonya makin bagus gitu. Ayo pian lah saksikan dulu di jalan-jalan yang akan kita lewati ini. Jangan di-skip-skip, kena tertinggal pian momen-momen manis dan momen-momen cantik. Apalagi pian nang ada suah begana di sini, ada yayang pian kah, siapakah di sini kula. Nah, ini lihati jalannya amun lawas kita ke sini ya kalo. Ayolah pian ikuti sambil mendengarkan musik. Check it out. kita sudah ada di Jalan Sultan Adam. Nah, kita jadi melalui lampu merah itulah karena padat banar, sasak. Jadi ulun mati aja kameranya, kada bagus jua aur di belakang motor urang ha. Jadi ulun pagat videonya, sambung lagi pas di muka kantor catatan sipil tadi. Nah, kantor catatan sipil ini ada di Sultan Adam lah, buhannya lah, kalau handak nang baulah akta kelahiran anak, handak baulah KTP kah, ya urang tuh macam-macam lah situ. Lawan ada jua situ sagan baulah perizinan kalau kada salah, yang kayak apa, SIUP jar. Pokoknya yang NIB, nomor induk berusaha tuh nah. Nah, itunya online jua, kawa aja jua. Wahini sistem online. Nah, di situ baulah surat-surat perizinan BP2 apa gitu nah. Nah, ulun kada tapi bisa menyambat nang kaya itu tuh. Ayo kita lanjutkan perjalanannya lagi di Sultan Adam. Ini sore pang, jadi ya biasalah kalau sudah sore tuh macam-macam ai. Ada nang urang handak bulik begawi, ada nang handak bulik begawi, ada nang sudah bulik begawi, ada nang handak bejalanan, ada nang handak tulak begawi jua, nang masuk sore atau malam. Nah, itu macam-macam, yang penting rezekinya halal kita cari ya kalo lah. Nah, itu kita terus menjalani sore nih, imbah hujan ulun nih, makanya tadi basah banar. Ini kan panas, nah kena ada pulang kadap pulang, cuaca kada menentu. Nah, jadi buat pian-pian nang bisi kakanakan atau piannya seorang kah, jangan tapi apa ya jar urang tuh, jangan tapi meminum es kah dahulu nih, masa pancaroba, apalagi di bulan Desember nih ya lo. Nah, handak di akhir tahun nih biasanya tuh iya sudah musim hujan iya, musim pasang iya, banyu panas dingin, panas dingin awak. Nah, jadi jangan lupa untuk minum vitamin C dan untuk daya tahan tubuh, makan makanan buah gitu nah, supaya baik sehat awak kita, jadi nyaman kita berusaha ya kalo, lancar. Nah, ini jalannya kan ya biasalah, Sultan Adam macet-macet dikit gitu. Ayo kita lanjutakan perjalanannya lah. Check it out. Kita sudah ada di Jalan Adhyaksa, tepatnya di depan kampus Universitas Islam Kalimantan dan Kopertis. Nah, basah banar kalo jalannya di sini. Nah, apakah di Sultan Adam tadi maka karing, di sini maka basah masih. Berarti hujan ini betual-tual nih. Ada nang labat, ada nang kada. Nah, ini kena kita singgah satumat lah, wadah kawan ulun ada yang diambil di SCT. SCT cuci motor premium yang ada di Jalan Adhyaksa. Nah, jadi buhan pian ada nang di parak-parak sini bisa cuci di sini lah. Nah, ini ada yang diambil, ada yang diantar ulun. Nah, kita lanjutkan perjalanannya menuju Jalan Perdagangan. Tapi ini masih yang di Adhyaksa nih. Nah, masih banjir. Banjir ya apa ngarannya nih? Masih licak jalannya. Nah, banyak banar banyu menggenang bakas hujan labat nih hari ini tadi hujannya. Ulun ini hari apa nih? Hari Rabu kalau kada salah nih ulun. Mun kada salah, mun kada hari Rabu. Lain han, kada ingat ulun. Kada ingat hari. Hari Selasa ulun nih berangkat nih. Video nih nah. Nah, ini ada pom bensin lah. Kalau pian handak misi bensin di Adhyaksa ada. Kalau belok kanan ke Kayu Tangi handak Jembatan Bas itu ada jua pom bensinnya. Nyaman aja banyak pom bensin nih. Oke, kita lanjutkan menuju bundaran Kayu Tangi. Nang ada jukung di atasnya dua buah. Jukung kada berjalan-jalan mulai bahari sudah. Nah, licak. Hati-hati di sini ada pina berjalan pina apa jar urang tuh, bergelombang. Nah, apalagi kita langsung menyebarang nih lah. Hati-hati banar nih, soalnya ada yang datang dari Kayu Tangi, di Kayu Tangi, datang dari arah Ambil Bakti situ. Habis itu yang di sebelahnya dari dalam kota handak ke arah Kayu Tangi ujung Ambil Bakti. Nah, jadi kita begamat-gamat aja, bagiliran gitu nah maksudnya, biar kada terjadi apa-apa. Nah, di sebelah kiri kita nih Kejaksaan Negeri Banjarmasin, di sebelah kanan masjid. Wah, langkar banar lu masjidnya, handak kah di video tuh. Kena lah waktu-waktu. Nah, ih, ulun handak bapadah jua lawan pian nih, mudah-mudahan kalau ada rezekinya, habis itu badan sehat ya, ulun handak maliput ke Sakumpul Martapura. Tapi kada di hari H-nya lah, sebelum hari H-nya. Jadi ulun handak memantauakan kondisi terkini mungkin beberapa hari sebelum hari H-nya. Nah, jadi ulun handak meolahkan videonya mulai Banjar, perjalanan sampai Martapura, karena kena hanyar pulang baasah, habis itu meolahkan video di seputaran Sakumpulnya lan sekitarnya lah. Nah, itu tadi ada kantor KPU Banjarmasin sebelah kanan lah. Ini kita masuk jalan perdagangan begamat sini nah. Nah, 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 nah. Tarus ya. Nah, basah di sini lah, di mana-mana gin rajin tuh jalan karing di Kayu Tangi, di perdagangan ini tetap inya basah. Karena ada jalur pembuangannya. Nah, itu pang masih kenapakah belum disentuh oleh bagian drainase, bagian drainase ya, PUPR kah nih ngarannya, rancak maulah-ulah drainase tuh nah. Jadi di sini deh kanan kiri nih menggenang banyunya, padahal ada sungai di situ tadi tuh. Nah, kalau diulahkan ke situ larut banyunya, tapi ya kadada ya. Ayo ha, sudah kita lanjut perjalanannya. Paksa begamat nah, olehnya licak jalannya, licin. Habis itu kendaraan nang di muka nih menyamprot rigatnya ka muha ulun nah. Makanya kendaraan pina licak banar nih. Nah, ini jalan perdagangan lah. Jalan perdagangan ini lanjut nih jauh jua, panjang lah istilahnya itu, karena kan pas ada simpang ampat itu kita belok kiri jadi ke HMD. Habis itu ke apa itu HMD itu, Herlina lah itu. Nah, sebelum kita naik ke jembatan yang di Kuin yang hanyar pas di samping makam Sultan Suriansah. Nah, kalau ada nang belum melihat, belum pernah belang lawas kah, kalau tuh kada pernah sama sekali nang kada begana di Banjar, lihati video ulun ada makam Raja Banjar pertama. Nah, kena ulun andak jua linknya di kolom deskripsi lah, siapa tahu pian handak melihat makamnya itu, ada ulun videokan detail pang itu. Cuman kadada pang ulun wawancara waktu itu lawan penunggunya karena belum ada mic-nya, jaka wahini ada mic-nya sudah. Kita lanjutkan perjalanannya di sore hari ini sehabis hujan di jalan perdagangan. Check it out. Oke, kita sudah di memasuki Jalan AMD atau Komplek AMD menuju ke Kuin. Nah, ini wahini jalurnya nih hidup banar buhannya lah. Rami banar nang bejualan di sini di mukanya nih, di muaranya. Soalnya di belakangan nih Komplek AMD ini luas sampai ke sana, tambus ke Alalak sana nahan. Ya kalo, nyaman banar di sini nih. Amun ada nang bisi tanah di pinggir jalan nih, sadang diulah toko, disewaakan. Jadi ini apa jar urang tuh, investasi. Nah, duit nang mencariakan sorang, kada sorang nang mencari duit. Nah, ini bahasanya nang ngalih tuh dicari tuh. Duit nang mencariakan kita, lain kita nang mencari duit. Nah, itu buhannya lah. Jadi bila banyak bisi tanah di pinggir jalan, sesambil diulahkan toko kah, diulahkan rumah sewaan kah, kos-kosan kah, kan jadi duit kalo toh. Makanya jar kuitan bahari tuh sekolah tuh hai, ya ini kada hakun sekolah sampai gerbang bebelok, bolos. Ada kan pengalaman nih. Amun ulun kada pang kira-kira, mun buhan kita nih kada ya, kalo kita nih baik-baik urangnya mulai rumah sekolah, biar kada besangu bahari, asal makan sudah. Ada ja kawan kena nang mentraktir. Apalagi yang bisi pacar tuh. Wah, sudah kah makan yang? Ya balum. Ini kita ke kantin ya. Nah. Ayolah. Ini ulun intermezzo aja. Ayo, jangan lupa untuk pian untuk me-like, share, dan komen lawan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Nang mana balum di-subscribe, nang sudah di-like aja videonya ya lah, karena sudah pang nih. Ayo ha, kita saksikan terus. Check it out. Kita menaiki jembatan Kuin yang hanyar nih. Nah, ini sebelah kiri ulun nih makam Sultan Suriansah lah. Kenapa kada ulun video, ulun buati? Karena ulun sudah ada baulah videonya lawan Kampung Kuin, sudah jua Kampung Pangeran, sudah jua, kena ulun andak di kolom deskripsi lah. Nah, jembatannya ada awan gelap hitam seakan-akan ingin menimpa kota Banjarmasin. Ini kada lawas lagi hujan nih, percaya ha lawan ulun. Makanya nih ulun agak kencang sedikit alias tuh ulun handak mundur diri dulu nah. Karena videonya sudah handak habis jua. Nah, ini kita turun lah di daerah Kuin sini, Pertamina. Sebelumnya izinkan dulu ulun minta rela, minta ridho, minta halal kalau ada salah kata yang bisa menyinggung bubuhan pian. Mudah-mudahan kada pang lah. Jadi ulun akhiri dulu pertemuan kita hari ini dengan mengucapkan alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.